Aye tata, ngasi ki gwacha? Eh? Ngasi ki gwacha? Ah, kwandusirie ase akong'u konya nere naikire ang'e ng'e kwandusirie ase akobe. Inki? Abanto baminto, Eh. eye ekorwa ng'a Gusii Comedy Club. Soa YouTube. Subscribe. Rika rieta ng'a Gusii Comedy Comedy Club. Club. Rie- Ekero kwarikire igo, yakoretera ebipindi biaito abwo. Moino abwo nkoretere erieta riri riba riri, rireke ng'a subscribe. Kuna abwo, gwakuna, moino abwo ekengere nkero. Kuna ekengere ekio toboa, kuna, oyogokoboria oo ng'a kere esimi. Igo bono. Ekero gwakunire igo, iga. I salute you. Mm, nabo bakwandusirie etoro ime. Abanto baminto timbatebeti gento ekiya. Kore naki? Nabo natete egasi buna eyio. Abanto bakore ki? Ba subscribe Gusii Comedy Club. Yes, moyo barende gaki. Eh, abaya rende torairana mega toratebana. No. Kwabeka chisogisi. Inche? Beka chisogisi ya. Abarende kwandusirie etoro ime ase narenge agiya. Eh. Ngokora sande ase nenge. Subscribe. Nabo ki? Mm, mokune ekengere gaki. Motige amang'ana amange abagusii motige obochai. Bamikiseria Inki bono gekobani? Nkorabakunere eramutomo? Eramutomo nkobakunera iga moraigwe buna ebinto bikobuga? Mm? Nkuni, Eh, kunia. nkuni. Kore tiga bara subscribe naye tokobakunera.